Do you know that if you refer 10 persons to buy car from Olowore Auto, he will give you a brand new car and money to buy fuel? Wow, are you serious? That's really nice o. You need to join that business. Hello? Hello, guy. John John! Today, me, I no well, abeg. I dey hospital like this. I was hospitalized, my guy. And the doctor talk say na 200 they go take treat me o. But I owe like 50 now. I need 150 from you, abeg. If they discharge me, I will give you the money. What? Which hospital you dey? Na this, you know, General Hospital. General Hospital? Yes. I be get the money o, but I no fit borrow you o. Ah, why now? You know say you no get property. If you die now, who wan pay me? What? My guy, which kind thing be this now? I dey follow you dey play, you just begin dey bring debt inside. Ah. So na play you dey play? Na play I dey play na. You no dey hospital? I no dey hospital. You no dey sick? I no dey sick, my guy, I dey house. You dey house? Eh. Na play me say dey play na. Which kind of play be that one na? Scammer.